Hún heitir Halla Vilhjálmsdóttir og getur allt eða næstu því allt. Auðvitað kom það fyrir að maður bara fór að skæla. Og bara rundi á hnén og andliti fyrst og Syngur eins og engill, semur tónlist og ljóð, dansar og leikur bæði á sviði og í kvikmyndum. Og svo reykir líkamsræktarstöðvar. Og nú eftirsótt ljósmyndafyrirsæta í London. Ert þú ekki svolítil ofurkona, Halla? Nei. Sjálfstætt fólk, stöð 2, sunnundarskvöld.